घबराए जब मन अनमोल हृदय हो उठे घबराए जब मन अनमोल और हृदय हो डावाडोल तब मानो तू मुख से बोल बुद्धं शरणं गच्छामि तब मानो तू मुख से बोल बुद्धं शरणं गच्छामि สวัสดีค่ะวันนี้ในนามลูกศิษย์ของวัดป่าสันติธรรมนะคะวัดป่าสันติธรรมอยู่ในเขตเมืองวอริกของประเทศอังกฤษแล้วก็เป็นเราในนามลูกศิษย์วัดนะคะอยากจะขอแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหรือญาติโยมที่มีโอกาสที่จะแวะเวียนมาชมสถานที่วัดซึ่งอยู่ในความสงบวัดป่าสันติธรรมนี้ได้ก่อตั้งมาเมื่อปีคศ1985เป็นระยะเวลา35 ปีแล้วค่ะเป็นสาขาที่185ของหนองป่าพงนะคะเป็นหลวงพ่อเขมก็คือท่านเจ้าคุณภาวนาวิเทศได้เป็นลูกศิษย์เป็นพระฝรั่งลูกศิษย์ของหลวงปู่ชาบวชโดยหลวงปู่ชานะคะเป็นพระฝรั่งองค์ที่2องค์ที่1ก็คือหลวงพ่อสุเมโธหลวงพ่อเขมมะธรรมโมท่านเป็นองค์ที่2โบสถ์โดยหลวงปู่ชาค่ะท่านได้มาเปิดวัดโดยเป็นทางการของวัดป่าสันติธรรมมีเนื้อที่ประมาณ5 ไร่นะคะแล้วก็ระยะเวลาที่ท่านอยู่ที่นี่ก็33 ปีแล้วเนาะอันนี้เราทุกคนก็มีโอกาสที่มาทำบุญโดยต่อเนื่องบางคนอย่างพี่เพนเนี่ยค่ะอย่างพี่เพนนี่จะมาถวายอาหารทุกวันจันทร์แล้วก็ทุกคนถ้าว่ามีโอกาสมาร่วมบุญทุกวันอาทิตย์วันเกิดอันนี้พี่เพนแนะนำตัวค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อยนี่คือสามีเนี่ยนะคะสามีแกมีความสำคัญมากเลยค่ะเพราะงานซ่อมบำรุงของวัดสามีน้อยจะเป็นคนดูแลวัดเรื่องการบำรุงพี่อ้อยก็เป็นคนดูแลอาหารทุกวันเสาร์อ้อยจะมาประจำไม่เคยขาดเลยค่ะไม่ว่าจะฝนตกแดดออกยังไงหน้าหนาวหิมะจะตกหรืออะไรอ้อยก็มาทุกครั้งแล้วนี่แมทธิวคือคนที่อยู่ประจำวัดตอนนี้เป็นคนดูแลถ้าว่าญาติโยมคนไหนติดขัดไม่สามารถที่จะมาวัดได้คุณแมทธิวจะดูแลหลวงพ่อตอนนี้ก็มีงานเพิ่มมาขับรถให้หลวงพ่อด้วยค่ะก็ขออนุโมทนาคุณแมทธิวด้วยนะคะสาธุมานี่คือน้องติ๋มวันนี้เดินทางมาไกลหน่อยค่ะน้องติ๋มเดินทางมาจากลอนดอนนะคะใช้เวลาเดินทางประมาณเท่าไหร่2 ชั่วโมงคนนี้เวลามีงานบุญงานกฐินของวัดก็มาไม่ขาดสายไม่ว่าจะบุญไหนบุญไหนก็จะเห็นคุณติ๋มมาที่วัดค่ะเข้าไหนเข้าในอันนี้นะคะนี่คือในส่วนของหน้าวัดประตูสีแดงคือทางเข้าวัดเราแล้วที่วัดเนี่ยนะคะยังมีที่จอดรถน้อยๆแต่ว่าเรายังมีส่วนหนึ่งที่เป็นอาคารสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมที่จะมาถือศีลเรียกว่าเป็นฝ่ายของฝั่งแม่ชีนะคะใช้เวลาเดินทางที่นี่ก็ประมาณ10 นาทีส่วนใหญ่ปัจจุบันนี้เราจะใช้สถานที่ที่นั่นในการทำบุญเพราะเนื่องจากเรื่องว่าตรงบริเวณเนี้ยที่จอดรถน้อยแล้วเรามีปัญหาเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปใช้ในส่วนนู้นซึ่งจะมีพื้นที่กว้างกว่าแล้วก็เป็นฟาร์มเพราะฉะนั้นเราสะดวกที่นู่นแต่ว่าเราไม่มีตัวอาคารที่จะมาทำพิธีนอกจากใช้เต็นท์กลางเต็นท์ในยามหน้าหนาวหรือลมแรงเนี่ยมันก็ประสบกับภาวะที่พวกเราคนทำบุญต้องมีความอดทนด้วยความยินดีทุกคนตั้งใจที่จะมาทำบุญค่ะในส่วนนี้นะคะคือในส่วนของเข้ามาในตัวอาคารนี่ก็จะมีเก้าอี้รับแขกเป็นมุมเล็กๆสำหรับคนที่มานะคะก็
ฝรั่งก็จะมาที่วัดนี้โดยปกติแล้วไม่ใช่เฉพาะคนไทยที่มานะคะจะมีศรีลังกาชาวต่างชาติก็มีศรีลังกาอินเดียแล้วก็ฝรั่งเดี๋ยวละแวกใกล้เคียงแล้วก็มีลูกศิษย์ของหลวงพ่ออันนี้เราเริ่มเข้ามาแล้วนะคะนี่คือบริเวณครัวอันนี้คือเจ้าหน้าที่ของเราประจำเลยค่ะอันนี้คุณอ้อยคุณเพนติ๋มส่วนใหญ่แล้วเขาจะยึดครัวกันเลยค่ะเขามีความสามารถอาหารอร่อยหลวงพ่อมีความสุขและที่สำคัญนะคะหลวงพ่อฉันข้าวเหนียวเป็นหลักค่ะแล้วหลวงพ่อฉันข้าวเหนียวทุกวันนะคะนี่ด้วยความภูมิใจของเราเพราะหลวงพ่อท่านไปอยู่ที่อุบลไปอยู่กับหลวงปู่ชามา5 ปีเพราะฉะนั้นข้าวเหนียวเป็นสิ่งที่ท่านชอบมากกว่าข้าวสวยนะคะ แล้วก็ที่วัดนี้เราจะไม่มีเนื้อสัตว์เข้ามานะคะหลวงพ่อฉันเจค่ะงั้นเดี๋ยวต่อไปนะคะโชว์ตารางนิดนึงค่ะนี่ตารางสำหรับคนที่โดยปกติแล้วเราก็จะมีรายการคนที่ว่าใครจะมาถวายอาหารบ้างเพราะวัดนี้ไม่ได้อยู่ไกลอยู่ห่างเมืองออกมานอกเมืองเพราะฉะนั้นการเดินทางก็จะลำบากเพราะฉะนั้นคนที่มีจิตที่อนุโมทนาจริงๆที่เขาจะมาบุ๊กไว้ว่าเขามาจะถวายอาหารในวันว่างอันนี้ก็ไม่มีก็คือต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่วัดเท่านั้นที่ได้รับการดูแลเพราะเป็นพระไม่สามารถที่จะคุกอาหารได้ แต่ถ้าผ้าขาวได้นะคะได้เฉพาะผ้าขาวคนดูแลการที่จะบวชเป็นพระที่นี่อย่างน้อยต้องบวชเป็นผ้าขาว2 ปีนอกจาก2 ปีแล้วต้องดูความเหมาะสมด้วยว่ามีคุณสมบัติพอไหมที่หลวงพ่อจะอนุญาตให้บวชได้นะคะอันนี้คือห้องต่อไปอันนี้ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่สำหรับที่เราจะใช้ถวายอาหารหลวงพ่อในทุกวันนะคะในทุกวันค่ะบริเวณก็หลวงพ่อก็อยู่อย่างสมถะนะคะไม่ต้องการอะไรที่ใหญ่โตหรืออะไรก็อยู่แบบพอเพียงนะคะท่านอยู่โดยเรียบง่ายแต่ว่าก็คงความสะอาดความมีระเบียบอันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นหลักของพระวัดป่านะคะพระวัดป่าท่านต้องทำงานท่านต้องดูแลความสะอาดไม่มีญาติโยมหรืออะไรในบางครั้งท่านต้องดูแลเองค่ะอันนี้ก็คือหลวงปู่ชาที่สวยงามค่ะแล้วก็หลวงปู่อันนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นห้องสำหรับทำพิธีเวลาเรามานั่งสมาธิทิศนะคะแล้วก็เราจะมีทุกวันศุกร์กับวันจันทร์เนาะเวลา2 ทุ่มถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะเราจะไม่มีห้องใหญ่หรือว่าศาลาการประเรียนเหมือนเมืองไทยเราก็หลวงพ่อมีแบบพอเพียงแต่ว่าก็ได้ประโยชน์ค่ะแต่เราก็บริหารจัดการได้ค่ะอยู่อย่างอบอุ่นได้แล้วกลุ่มศีลภาวนาสมาธิเราก็ค่อนข้างจะเหนียวแน่นกันสามัคคีกันมากค่ะก็ช่วยทำโรงทานช่วยมาทำอีเวนต์ต่างๆให้ทางวัดโอเคทุกคนกราบหลวงพ่อครับกราบช้าไม่ได้วันนี้เรามากราบหลวงพ่อเขมธรรมโมนะครับท่านเจ้าคุณภาวนาวิเทศท่านเจ้าอาวาสวัดป่าสันติธรรม The Forest Hermitage Warwickshire นะครับประเทศสหราชอาณาจักรนะครับวันนี้จะมีการพูดคุยกับหลวงพ่อนิดหน่อยเกี่ยวกับความเป็นมาของหลวงพ่อนะครับtoday we're going to ask หลวงพ่อ about how หลวงพ่อ come to be Buddhism and how หลวงพ่อ background and whatsoever so คุณอัด going to and คุณ act going to be the interviewer for today so how did you come across Buddhism I'm assuming you're born and raised in England You're right. I was born and brought up in England. Okay. Sorry. And were you born to a Christian family? Yes, I was born into a very Anglican family. Right. A very strict Anglican family. So when did you come across Buddhism then? Is that? Well, you see, I went to be a student when I was 17, and then not long after when I went to be a student,
I remember that when we were looking for bed sits to live in, we used to take a newspaper called the Ham and High, the Hampstead and Highgate Express. And in the corner of the Ham and High, there used to be a little box advert saying something like, if you want to know about Buddhism, come to the Hampstead Buddhist Vihara. I can't remember exactly what it said, but it was an advert for the Hampstead Buddhist Vihara. So from the age of 17, I knew about this particular place. Okay. And I lived in that area, and I lived on the same road as the Hampstead Buddhist Vihara. But I never went there, Right. and I had no interest in going there. And that I became very uninterested in religion very rapidly, having left home. And I found I was doing all right without religion, so that's how I carried on for some time. And I stopped being a student when I was 20. It was 3 years. And then I was an actor. I trained to be an actor. And when I was 22, the day after my 22nd birthday, I joined the National Theatre in 1966. And a few months later, I became curious about meditation. And because as an actor you have quite a lot of time to hang about, to wait for things, to wait for your scene to be rehearsed and so on, you have to do things to kill the time. Right. Yeah. And some read books, and some play cards, and some play chess. I couldn't play chess very well, I couldn't play cards at all, and I got tired of reading. So then I started to investigate. I thought I'd try and read things that might be useful to me, like how did people in other parts of the world, how did other people think? And that coincided with curiosity about meditation, which in those days was beginning to be sort of fashionable. Right. Okay. So when you start meditating, like what did meditating done for you? So what did you think you gained from meditating? Or is that just purely started off as a pastime to waste time, if you like? No, I didn't do it to waste time. No, it was curiosity led me to the Hampstead Buddhist Vihara, Okay. Yeah. which was not far from where I lived. Yeah. And I tried to practice meditation there. My first attempts were not very successful and were very painful, as I recollect. But then there was a Thai monk there who I got to know, and then he went back to Wat Buddha Batik, not the Wat Buddha Batik you know, but the old Wat Buddha Batik, the first Wat Buddha Batik in London, in Christchurch Road in East Sheen. So I started to go there occasionally, because the trouble was, you see, because I was an actor, I couldn't go to public things very easily, Right. because they were always in the evening when I was working, or sometimes at weekends, again when I was working. So I had a bit of difficulty going to things of that kind. But gradually I began to practice and to become very devoted to the practice, because I found it very useful and very interesting. I still didn't want to be a Buddhist. Okay. Yeah. I didn't want anything to do with religion. But I found meditation practice very beneficial. And it was not that different from what I did as an actor. Right. People sometimes think there was a big leap between the glamorous life of an actor and the austere life of a monk. But actually, it's not like that at all. Because what you do as an actor, at least the way I was trained, is you investigate the minds of the people you portray. You have to look at that. And one of the things that we used to have to do was to look at the text and ask questions of the text, particularly, what is this person trying to do? So we were looking at what in Buddhism we would call the kilet tanha of the character.
and kilet tanha is what drives people. We're always wanting something, wanting to do something, wanting to achieve something. So that's the sort of approach I'd already had, and I had quite a meditative approach. I used to sit in front of my mirror of an evening before I went on making up, and as I did so, I would be contemplating my character, and I used to write a biography of my character. So I got to know him very well, and then I would think about that as I was preparing. So, in a sense, meditation was already, in one way, slightly familiar. So, how long did it take you to become drawn into Buddhism then from meditating? Not long at all, because my curiosity began at the end of 1966. By 68, I went on a retreat, because we used to get, in those days at the National Theatre, we used to get 3 weeks holiday every year. So my second holiday, second year, I went off on a retreat for 2 weeks of my 3 weeks. I went away for 2 weeks, and it was very difficult. And it was when I got there, I'd had a very busy time up to when I went. And I went straight to this place, and I was full of enthusiasm and keen. And when I got there, they said, "We've got some huts in the garden outside." I said, "I'll have one of those." So I went out to do it as properly as I could. But by early the next morning, I was plotting my escape. And I'd worked out that I could be in a taxi and out of that place. I could be on a train back to London. I could be I could have a ticket to Italy. I could be on a beach in hours. But I didn't do it. I stayed. So what made you wanting to give up your career in acting? Because obviously, when to ordain as a monk, what made you take that leap? Well, I never saw it as a leap, really. I saw it as a progression. Right. And I didn't feel like I was giving something up somehow. I mean, when I left the National, I'd already, after that retreat, decided that the only useful thing, the best thing to do with my life would be to be a monk. But I still had another year's contract to do. Right. And I also, I mean, it was a very different world, but here back in 1966, so I wasn't sure that, how this would be taken or even how to go about it. So I took my time, and when I left the National, I bought a cottage in the country, and I thought I could be a kind of part-time monk, part-time actor. Right. So I could earn a fair bit as an actor from time to time, and then I could spend the rest of my time in my cottage practicing meditation. That was my sort of compromise. But it didn't work very well, and I didn't always get enough work, and anyway, I didn't like the place I bought very much, and it all seemed a bit of a, it was neither one thing nor another, and I didn't like that. So after a couple of years, I sold up and rang my agent and said I was going off for a bit, and he said, "Well, give us a ring when you get back." So there's not much about it at the minute. Having said that, a few days later he rang me with a job, but anyway. So off I went. And what year was that? Sorry? That would have been 1971. 71. And I went overland. So I went through Turkey and Iran and Afghanistan and India. I spent 2 months in India going to Buddhist holy places. I hadn't planned anything. No, so I just sort of got there and found my way around. Okay. And then I eventually took
took a plane to Thailand. Right, so where did you stay when you were in Thailand? So where did you do your study? Well, when I arrived in Thailand, I didn't know where. That's not quite right. I wanted to go and see a friend of mine. Okay. There was a monk. He was a monk then. A name which some of you will know. I know Kun Fon is a great fan of his. Setien Pong Manapok, and he was a friend of mine. He was a monk at that time, and so I wanted to go and see him. But his temple was in Thonburi, and the taxi driver wouldn't take me across the river, and dumped me outside Wat Mahata. So I wandered around Wat Mahata, hoping someone would speak English, and suddenly someone did, and there was a monk there who I'd known from Wat Puttapati, Chokan Lady, later became the Jawa of Wat Puttapati. So he took me in, and I stayed there, and then I became a name at Kanaha in Wat Mahata. So I know you're a student. Is that right to say you're a student under Hluang Po or Sha? Yeah, it looks at Hluang Po Cha. So okay. Is that up in Ubon. right? So So how 1 P May 1972, New Year's Day 1972, I took the train to Ubon. okay? Is that how did you become aware of? Well, two sources. One was there'd been another monk in England who either was from or was sometimes staying at Wat Tung Simul in Ubon, and he knew about Hluang Po Cha, and he recommended I go to Hluang Po Cha. But then Hluang Po Cha was not famous. Outside of Isan, he wasn't known. And but I also had another friend who had been a Farang, who'd been a friend of mine at Wat Puttapati, and he'd gone out ahead of me. I didn't know where he was, but one day in Bangkok, I met him on the street, and he was already a monk and already staying at Wat Pa Pong. So he said to me, he said, if you want to be a real monk, there's only one place to go, Wat Pa Pong. So what can I do? So then I went up to Ubon, and I went up to Ubon with this Mahasimani, Maharangdik Simani, who was studying in England and was doing a master's in something or other, and he wanted me to do some notes for him on a study of a Thai village, and so we went to this village, this lady's village. No, still remember. I was very young. I think you were about 2. 1972, Yes. January 1972. So it was very useful. So we went to Ban Payai, and I spent, I don't know, a few days. It wasn't very long then. And then this monk took me to Wat Pa Pong to see Hluang Po Cha. How did you find your time studying under Hluang Po Cha? Well, it's I mean, when people say, you know, you were a student of Hluang Po Cha or you were studying with him, it wasn't studying in the sense, in an academic sense. You were living with him, Right. and you were living in that sort of temple, and learning to practice according to the way of his temples. And Wat Pa Pong, I remember when I first arrived, I mean, I didn't speak any Thai at all, and it was all very new to me. But one thing I could see was the layout of the temple. It was laid out in a very kind of logical fashion. And when something is laid out in that kind of fashion, it sort of clears your mind. You haven't got to sort of find your way around curious wiggly paths
it was laid out on a kind of grid system with the main sala in the centre, and behind the main sala, the eating hall, and behind that, the small sala, and then over to one side, Luang Por Chah's kuti, and then these paths in a kind of grid pattern, and on those paths you find the kutis. So it was there was something kind of logical and clear about it. And then, well, I wasn't there very long, and we were all shipped off to another temple for the grand opening of the big sala at Wat Tham Sang Pet. And a rather formidable lady called Kun Ying Dun had organised this. And we had 3 nights. We had to sit up 3 nights in a row, listening to Tamatesnas. I'd never sat up one night. And remember, I couldn't understand a word of what was going on. But it was very impressive still, because I'd recently come from India and been where the Buddha and his monks stayed. And I sat there and I saw Luang Por Chah in the centre and all these monks ranged around him. And I thought, I imagine this must have been how it was at the time of the Buddha. And then I couldn't understand anything, but I could hear the sound. And I loved the sound of Isan, Pasa Isan. And I could hear, all I heard, because I couldn't understand anything, all I heard was marvellous sounds. And it was quite good. I enjoyed that. And then I was left at Wat Tham Sang Pet for a few months. And that was quite difficult, because it was quite rugged there, and the food was sparse. As the hot season came on, the food was very sparse, and there were no luxuries at all. And I found that difficult, and I injured myself while I was there, and I got very run down, and it was the hardest bit, really. They used to say behind my back, I never heard, that I wouldn't last. Nearly all those who said it have gone. Yeah. Sorry, Luang Po, was Luang Po position the monk or Samanen? Samanen. Oh, Kamret and Samanen. How many years to being Samanen before qualified to be the monk? Oh no, well, there's no if you're over 20, then you can be a Samanen, a monk on the same day as being a Samanen. But Luang Por Chah used to keep us Samanen for some time, so he kept me Samanen for 5 months. But his plan was, he told me one day, his plan was, because he was working on this, his plan was that everyone should be Pakar for 1 pansa, and then Samanen for 1 pansa, and then to promise him 5 pansa as pra. That was his plan. And he gradually sort of developed that. When I first went, it wasn't quite like that, but over the years it gradually got to that point. He would keep people that long. Because as you know, in Thailand, someone can go to a temple and ordain the same day, at any temple, but not at Wat Pa Pong. หลวงพ่อคะแล้วยากไหมคะ เรื่องอาหารนะคะเรื่องอาหารที่หลวงพ่อต้องปรับตัวเกี่ยวกับอาหารทางภาคอีสานเจ้าค่ะยากไหมคะยากแล้วก็ต้องสั่ง Yeah, the food was well, certainly at Tham Sang Pet, I found the food very difficult because it was the hot season and the people were very poor. Yeah. And I always find I say this every time I talk about the food there, that I'm well aware that the people were giving me of their best, and I'm grateful for that. But nevertheless, I found it difficult because I wasn't used to that kind of food. And there wasn't much of it. I mean, it was mostly cow meal. I had no problem with cow meal. I like cow meal from the beginning. So there was never a problem.
but some of the curries and I can't say I enjoyed. แล้วนานไหมคะที่หลวงพ่อสามารถที่จะพูดอีสานได้ Oh, I have no ability with language, and I was very slow and very lazy about trying to learn language, and especially Isan. And it was difficult, you see, because in Isan, if you're in a forest walk in Isan, for a start, we had practically no books, nothing like that. So, and I assumed I did have a dictionary, and I thought that's it. I've got the dictionary. So when they say something to me, I can hand them the dictionary. They can look it up. I can read it. I can understand. You see, but it didn't work because for a start, sometimes the word wasn't Thai, and they didn't always know whether it was Thai or Lao. I used to say to them sometimes. I used to say when my language had developed a bit, I'd say "Men Pasa Thai or Pasa Lao," and they'd go, "Wow." Just guessing. They didn't really know because it was their natural language, you see, so they never thought about whether it was Thai or Lao or Pasak Ubon or, you know. And so that was one problem. And the other problem was they didn't know how to use a dictionary very often. So that completely foundered. So I was very, very slow to pick up language. I have no gift for languages. I'm good at English. หลวงพ่อคะแล้วทำไมหลวงพ่อไม่อยู่ที่อุบลกับหลวงปู่ชาญทำไมหลวงพ่อถึงกลับมาที่อังกฤษคะ Oh, well, in 1977, early 1977, or maybe it was a bit before then, but there was an interest from the English Sangha Trust, from Hampstead Vihara, where I began, in Hluang Pu Cha, partly because Ajahn Sumedho, they'd met Ajahn Sumedho in London. So they came, and at that time there was no monk at Hampstead Vihara. So they came, they were looking for someone to be there. They'd had Mahabur had been there, but he didn't offer any help. He just stayed with some monks and said, sometime someone will come along, and left it at that. So then these people came, 2 or 3 of them came to Wapananachat. Wapananachat, that was only just open. Wapananachat started during my 4th Pansa. But my 4th Pansa, I was at Wapapong. And I didn't stay at Nanachat until the next year. And then, so that would have been 1976, I was at Nanachat. 1977, the invitation to London, really to Hluang Pu Cha. So who's going to go with him? So Ajahn Sumedho, and then I'm the English monk, so me. So the 3 of us came. 1977. So it does mean And then when we came, within, it's in his, there's a date in his diary, and I can't remember what it was, but it was within 2 weeks. It was of our arrival. He called Sumedho and I together and said that he would have to go back, but he wanted us to stay. In his journal, he's written that he contemplated his practice and recognized the one thing he hadn't done was do anything about spreading Buddhism outside Thailand. So here was the opportunity. So that's why he told Sumedho and I we must stay. But otherwise our plan had been 2 months and go back. That was the plan. So, how long is it before you start beginning to
teach in prisons? And like, what made you want to Well, go into prisons? you see, the place where we stayed, Hampstead Buddhist Vihara, it had been established for a very long time, and it had been established by an old man who had founded the English Sangha Trust, and he was the first Farang to ordain in Thailand, and he ordained anyway, he ordained in Thailand. He'll come back to me in a minute. And he came back to England, then went back to Thailand with some luxits to ordain, then came back to England, then disrobed. This is a long time before. And then there was a kind of crisis at Hampstead Buddhist Vihara in about 1970, and in 1971 he returned, and no, a bit earlier than that, sorry, about 69 he returned, 67 perhaps he returned, and reordained for a very short time, and then died in 1971. And during that time, the prison service had used him as their Buddhist contact. Okay. And so the prison service retained the address of the Hampstead Buddhist Vihara for matters concerning Buddhism. So when we arrived in 1977, it wasn't very long before a letter came from Parkhurst Prison on the Isle of Wight. And the then chaplain, called Reverend Hugh Searle, I remember him well, wrote asking for someone to come and visit the Buddhist prisoners. At almost the same time, we had a letter from Pentonville, from Reverend Ron, who was the chaplain, asking for someone to visit Buddhist prisoners in Pentonville. A few days later, a phone call from Father Pink at home, and I was quite interested. I thought this would be quite a good thing to do. So I said to these three prisons I would go. And then I had to think a bit about what I might have to offer. And I remember going to the local library and seeing if I could find some books to help me. I assumed then that in this country we had half a dozen prisons. I'd heard of Wormwood Scrubs, I'd heard of Pentonville, I'd heard of Parkhurst on the Isle of Wight. I thought there were probably 2 or 3 more. So I thought this would be quite a good thing to do. And when I contemplated it, I thought, well, of course I'd never been to a prison. I couldn't even recollect ever having seen one. But when I thought about it, I thought, well, if you're a prisoner, you're locked up in a small room. And that must be quite difficult to deal with. But as a Buddhist monk, you spend a lot of time alone in a small room. Maybe it's a kuti in the forest, but still it's a small room or small space by yourself. And with few or no distractions. And you have to deal with it. And of course, you have various techniques that you make use of to control your mind and to watch your mind. And we do it deliberately to benefit from doing this. So I thought, well, this could be really quite helpful to people in prison who are in that situation. So I thought, well, perhaps I have got something I can offer. Okay. And then I asked Lumpur Cha, we were on a train together, just he and I. I took him to visit my parents. So we were on this train. And I asked him, I was a bit nervous about it. I don't know what he'd say. And so far as I can remember, he simply said, bye. That was it. I have to say, he was always very encouraging of us doing anything like that. And he, unlike Nunda Mahabura, who didn't want people to teach and all that, Lumpur Cha was quite the opposite. And he encouraged us to give Tamadesana and that kind of thing. He saw that as
a part of our practice and a part of our development. So in a way I shouldn't have been surprised that he was encouraging. So off I went. I went to the Isle of Wight. When I got to the Isle of Wight, I discovered there were 3 prisons on the Isle of Wight. They were all expecting me. Later on, of course, I found out that there were more prisons. The guys I was seeing on the Isle of Wight got moved. They wanted me to go where they'd gone. The guys I met in Pentonville, they got moved. I only went a few times to the women's prison, Holloway. It was a bit more complicated because I can't be alone with women. So it was a bit more complicated to organise anything there. Okay. But that's how it began. And it just sort of escalated from then on until I was running around all over the country to different jails. But mostly on the train, walking, hitchhiking, because sometimes, there's no, if I used to go to Ford prison, there's a 2-mile walk from the station. So I'd have to do that. I used to have my bowl and all my stuff with me. And I was quite much younger then, so it didn't matter too much. But that's what I used to do. And at that time, how anyone could support หลวงพ่อ or supporting or from who or from how? Support was more difficult because I moved from Hampstead and because I'd been going to the Isle of Wight, I like the Isle of Wight and actually I had family on the Isle of Wight as well, but I like the Isle of Wight. I grew up opposite the island. I used to see it from my school. And I thought that it would be a great place for a retreat place. So we organised, some people I knew organised a retreat on the Isle of Wight, which I took. And because I was going to the Isle of Wight prisons, I'd contacted the Isle of Wight Buddhist Society. So when I was going to the prison there, I was also meeting with the Isle of Wight Buddhist Society people. And we cooked up a plan to establish a temple on the Isle of Wight. So that's where I went very quickly. And it wasn't very successful, but I lived on the island for 5 years. So at that time, หลวงพ่อ haven't got any supporting from anyone else while หลวงพ่อ going to teaching in the prisons? Well, I had some support, but I didn't have much support. No, it's true. I mean, it was much more difficult. And how long did it take for you to establish your the Onguliman? Onguliman. Well, what happened was, I started the prisons in 1977, and as I said, people were being moved, and they asked me to go to their prison, and in those days it was all very different because even to this day the prisons are governed by the Prisons Act of 1952. So England in 1952 was very different from England now, and practically only Christianity was known in England in 1952. So the Prisons Act makes provision for a chaplain to the prison who shall be a clergyman of the Church of England, and then it makes some provision for ministers of other denominations. That's what it puts. It doesn't say other religions, it says other denominations. And that was later interpreted to include other religions. So when I started going, they saw me as a visiting minister of another religion, another denomination, another religion. And we had no privileges, we had no rights, it was very, very difficult. We used to just get escorted in, escorted out, and it was quite difficult. And staff could be very difficult with us. I mean, what you would call the guards, they could be very, very difficult and keep you waiting for ages. And the trouble with that was that time came off the visit. It wasn't that one was necessarily going to be impatient, but if they kept me waiting for 2 hours,
which they did sometimes, that's 2 hours into the afternoon gone. So by the time I eventually got to see the prisoners, I only had an hour left, something like that, you see. So it was quite difficult in those days. But then it all began to get too much for me, because I was travelling a lot, and as I say, by public transport and hitchhiking and all sorts, and it got too much. So in 1985, I moved up to the Midlands. We abandoned the Isle of Wight in 1984, and I moved up to Kenilworth, to a temporary place at Kenilworth, and moved here at the end of 85. Okay. But while I was at this Kenilworth place, I and 1 or 2 people I'd sort of drawn in, we founded Angulimala, Buddhist Prison Chaplaincy, and we went to see the chaplaincy hierarchy in London, and they were very suspicious to begin with, until they realised that it wasn't going to cost them anything. Then they visibly brightened up. And so that's what we did. And then we decided we would have to have a chaplain, a Buddhist chaplain, in each prison ready, in case any Buddhists came along, not waiting for them to call us. And so I set about going around talking to Buddhist groups and getting people to be Buddhist chaplains. And gradually I developed a team. I've got a team now of between, currently about 45. It has been just over 50 sometimes, people who are Buddhist prison chaplains. And we've gradually developed over the years the standard that we require and all that. And so since 1985, when we founded Angulimala, so 33 years I've run the Buddhist prison chaplaincy at Angulimala. So prior to 1985, were you doing all of this on your own? More or less. There were 1 or 2 people, 1 or 2 other people have become drawn in. So, what made you choose the name Angulimala? Well, I mean, it's a very inspiring story. And an important one, you see, and I tell it frequently. And sometimes when I have to address prison staff, which occasionally happens, then I always tell the story of Angulimala, because it's an important story, you see. It's important because it's an extreme case. Angulimala was probably the world's first serial killer. He was an extremely dangerous man. He killed at least 999 people by the time he met the Buddha. Might have been a few more, but he had 999 human right-hand little fingers round his neck. And when he met the Buddha, he was so impressed by the Buddha that he stopped and followed the Buddha. And people wonder why on earth, or how on earth it could be that such a terrible person could change just like that. But you think about it, you see, he was used to people being afraid of him. He was used to people hating him. He was not used to someone unarmed, out there in a forest, not being afraid of him, not being angry or nasty to him. It just completely floored him. He couldn't handle it. I've seen it myself in someone, a very aggressive officer one day in the prison. And when I smiled at him, he didn't know quite what to do, you see. And so I imagine, in the case of Angulimala, it was an extraordinary phenomenon. You meet the Buddha, he's not afraid of you. He has no animosity towards you. He appears to be friendly to you. What do you do? If he fought, he knew what to do. If he was angry, he knew what to do. So it was an extraordinary experience for him. And then he stays with the Buddha. He changes completely.
So this person who was so dangerous suddenly changes and becomes an arahant, pra-arahant. So look at that. I mean, there you have a person changes radically. That possibility is there. And we have to remember that. I tell this to staff when I talk to them, that you don't forget that people can and do and will change. Because some staff will say, oh, they never change. Well, they do. We've seen it happen. So you have to remember that. And secondly, how did he change? He changed not by force, not by some kind of compulsion. It was the example of the Buddha that changed him. So these are important things to remember. And then also, this terrible person has the potential to be an enlightened being. It happened. Over and over again, people write people off who are in prison. Yeah. The tabloids all refer to them as evil people, which is complete nonsense. They're the same as everyone here. Everyone here, I suspect, I don't know for sure, but I'm pretty certain that everyone here has killing. Yes. Yeah. Yeah? Yes, Yes. Very true. And if you have killing, you become angry sometimes. Yes. Sometimes it's only a little bit. Some people hardly ever get angry, or very angry, but everyone gets a bit angry. That can grow. The potential is there then for it to become quite nasty. And greed, the same thing. You know, we grow up and we learn how to discipline our greed and our anger. But if we forget, and sometimes that's what people do, they forget and they go too far and they lash out. Or their greed takes hold of them, or they're desperate because they've got a drug habit or an alcohol habit. The prisons are full of people, literally, who have these problems. Alcohol and drugs, get angry, lose everything when they're gambling. The prisons are full. So, Luang Por, what do you say to these people when you first meet a prisoner who might be violent or, you know, described by society as a bad person? They're there, and then maybe they come to see you because they're bored or it's better than something else they could be doing. What do you say to them to get them interested in your philosophy and how they might change? Well, I don't go into the prison to change people. I don't see myself as a reformer. I think there's a kind of an arrogance about that I don't really quite like. So I'm not going to reform people. I go in simply to share Buddhist teaching and practice with people. And if people want to come and talk to me, I'll listen to them. But I don't, try and sort of impose anything on them or anything like that. I don't do that. And some of them have commented on that. That I just don't do that. And I don't think about, what they're there for. They're in prison. And mostly when they come and see me, they could be ordinary guys anywhere. Occasionally I know that someone is there for a specific crime. Sometimes there's a warning about a particular person, but very rarely. And I just treat them as I would people here. I don't see any difference, really. And they usually have an interest. I mean, you'd be surprised how many people in prison have an interest in improving themselves. And of course, the big thing is, when talking to them about Buddhism, is that they suffer. And they know they suffer. You see, and I sometimes say this when I'm talking about this sort of thing. If I'm teaching Buddhism outside the prison,
and I start on about the first noble truth. First noble truth is suffering. A lot of people will deny they suffer. This is a true story. Two or three women came to a group I was taking somewhere once, and they were interested. One of them was not. She'd come along because her friends had come. And she heard me talking about suffering and so on. And at the end of it all, she sat there and she said to me, Jim, I don't get all this. I don't know what you're talking about, suffering. I suffer. So I said, do you ever catch cold? Yes. Do you ever get the flu? Yeah. Do you ever cry? Yes. Do you ever get a little bit angry? Yes. And I went on and on and on until I just dried up. I couldn't think of anything else to say, any other question. And it was all about, they were all questions about suffering. And she said yes to all of them. And at the end, and I said, and do you suffer? No, she said. But in prison, it's different. People, for the most part, don't want to be there. And they have to be. And they can't go home when they want to. They can't go see their wife or their child or their husband when they want to. And when I'm teaching further, you know, what really is the suffering about being in this prison? I mean, the roof is good. It keeps the rain out. It's quite warm. Prisons aren't bad. They're fairly warm. In this country, they're not bad. They're pretty filthy in this country. They're not as clean as Thai prisons, I may say. But you know, they're not bad. And the structure is all right. You've got food. It may not be always what you want, but you know, it's not bad. Where is the suffering? The suffering is not wanting to be there. You want to be somewhere else. So where's the source of the suffering? Kirek tanha, craving, wanting to be somewhere else. And it's interesting too that the time when there's most likely to be violence in the prisons is around the meal time, when food is being given out. That's the time of tension, particular tension. Because again, you see, you haven't got what you like, what you want. And there it is, the craving, the wanting. And it gives rise to all the tension and the trouble. So it's not difficult to teach that to people, to point that out to people in prison. Much more difficult outside of prison. Is the tambun is very important in Hluang Po for practice. Washing. It's very important in the practice. It is tambun. You see, tambun is misunderstood. Tambun is often, people think of it as almost like a bank account. Yeah? And so people do a tambun to sort of top up the bank account so that in the next life things will be better. But this is a mistake really. Tambun punya in Pali. Punya is doing good things, skillful things. And it's said that punya, tambun, cleanses your mind. Because when you do good things, and punya is doing good things, it can be giving, it can be keeping the precepts, it can be practicing meditation, it can be helping someone. All this is punya. And so when you do something good, when you give something, well, giving is the direct opposite of taking. So when you're giving, really giving, you're not wanting, you're not keeping. So it's generating good habits,
and it gradually changes your mind. It's like when we practice, most of the time, most of the practice, as it's understood, will be trying to change ourselves inside, like from the inside out. But Tambun is, and also keeping precepts, is to change oneself from the outside in. When you deliberately do good habits, then this changes your mind. หลวงพ่อ so from day one until now how many years หลวงพ่อ in and out please Since 1977, since 1977 how many years now 41 years. 41 years and when the Thai people to join the group like what we are going to do Oh, well, we I'd have to think when we built the Buddha Grove. But no, it's about 25 years ago. 25 years I'd have to look it up. Mhm. And when we built the Buddha Grove, well, I say we, when the prisoners built the Buddha Grove, because it was an extraordinary piece of work. I was in the prison one day, one afternoon, and I had a group of prisoners, and we were in the boardroom, and there was a kind of multi-faith room, but the Muslims had taken it over and spent a lot of time cooking curry there, and it absolutely reeked of curry. So we wouldn't use it. We were in the boardroom, and the guys were complaining about the curry in the multi-faith room, and they had nowhere to meet, and one thing and another. And one particular prisoner said, well, he said, there's not much room inside, but there's a lot of room outside. And he'd been obviously thinking about it. And he had the idea in his mind of a Buddha field. By Buddha field of energy. So he believed that if there was a Buddha image there, if there was like a Buddhist shrine, then it would affect the prison and change the place. And he'd obviously been thinking about it, and there was this little grove of trees outside the main house at Springhill, and he said it's just within sight of the governor's office. So he'd obviously thought about that the governor would be affected by this. And so he said he wanted to make a Buddha grove, a little shrine in this grove of trees. So I said, rather rashly, I said, well, I'll get you a Buddha root from Thailand. And I thought afterwards, oh, well, that's it. Anyway, they got to work. They went to the governor. He comes nearly every year to the ceremony, the old governor. And very nice man, and a man of some courage. And he agreed. He agreed to it. And he enabled them to get the materials. And also, they were able to get other prisoners to help. So a lot of prisoners in the camp helped. And they were allowed the tools to use. And they set about building this Buddha grove. I mean, it turned out to be much bigger than expected. And I eventually did get someone to organise the Prabuddha room. And I always remember I came back from somewhere, and there was a message on my answering machine saying that the Buddha image was at Bangkok airport, but they wouldn't let it go. And then the next message was, it's gone. We don't know where to. Certain amount of phoning around on Saturday morning, I tracked it down to Birmingham Airport. And that Saturday, we had a very nice man come here from the Thai embassy. I think he was not the ambassador, he was the minister or maybe the one below the minister, I can't remember. He was a very nice man. So I went out, I came in here, he was sitting out there. I came out and I said, got this Buddha image. Birmingham Airport, they didn't quite know what to do now.
out came the mobile phone, which were quite big things in those days. And a few minutes later we were in the Merc, off to Birmingham Airport. And we get to Birmingham Airport and we go up into this office, we find where we had to go. And they gave us this sheaf of forms. And we just sat down at this table, wondering how we were going to manage all this. And clip-clop, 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 up the stairs came a young woman. And she came in, she had some business at the desk there. She saw what we were doing. She said, oh, you need to do that, that, and that. And then she left. And it was all done. It was like a Devata had just appeared. And because we didn't know what to do. It was done. They said, you can go and collect it. It was amazing. So then we had to come back and hire a van, go and collect it. And that evening we processed up the hill into Springhill, the Merc followed by the van with the Buddha image. And the prisoners were waiting. And the prisoners were waiting. And so that's how it began. And then we had an opening ceremony. And lots of, to my surprise, a lot of people came. The Director General of the Prison Service came. And it was a freezing cold evening in October. Really freezing. And we had this opening ceremony. And the guys made some soup to warm people up. And of course I never had any. But I have a feeling it wasn't very nice. The Thai people who were there came to me afterwards and said, can we do the catering next year? And that's how it began. And then since then, different groups have done this. There was Kunku, who was down in the south somewhere. She used to organise it at one stage. And then Kunyod took it on for some time. And Kumpita. And so it's gone on. Yeah. And it's become a great thing. And the prison are I can tell you, very, very proud of this event. Okay. And the staff, whenever they see me, they say, when is it? ฮัลโหลครับนะฮะจะแจกข้าวแล้วนะครับทานข้าวกันก่อนนะครับแผนกแจกน้ำเดินแจกน้ำตามได้เลยนะครับน้ำแจกแล้วค่ะแจกน้ำตามได้เลยนะฮะน้ำข้าวนะครับครับก็วันนี้ทุกคนไปร่วมวันนี้ก็ไปเข้าคุกกันนะครับควงแขนไปเข้าคุกกันครับไม่มีช้อนนะช้อนก็มีนี่ครับช้อนก็มีนะช้อนอยู่ในถุงไหนไม่รู้ลองค้นดูเอาข้าวไปก่อนนะคะข้าวไปก่อนช่วยหาช้อนแล้วก็แจกตามเลยนะครับกระดาษทิชชู่ก็มีนะครับช้อนอันนี้เศษของใครไม่รู้เหมือนกันไปทำมาครับป้ามะลิทำมานะครับทานข้าวกันก่อนนะครับตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วนะฮะเวลาเที่ยงนะครับนะฮะทานข้าวกันก่อนเราจะใช้เวลาเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงนะครับจากที่นี่ไปแล้วก็ไปทานข้าวแล้วก็เข้าคุกแล้วก็ไปทำอาหารที่นักโทษกันในวันนี้จะหมดแล้วนะพี่เอาวางไว้เบาะหนึ่งนะช้อนเดี๋ยวเอามาให้ใครอยู่อีกถุงนึงเอาบอกมาช้อนตามวนมาจากวนด้วยชูเดี๋ยวก็มานะคะอยู่พี่ส้มป้ามะลิทำมานะถ้าจะเอาช้อนยังไม่มาต้องรออีกประมาณ3 ถุงมันมีด้วยกัน3 ถุงค่ะกับข้าวแล้วก็ช้อนแล้วก็ทิชชู่ให้มันได้อย่างนี้ที่คุณรักที่สบายดีนะคะใครหิวข้าวยกมือขึ้นมาแจกกันไหมอ่ะมือตัวเองนะพวกข้าวร้อนๆมาเลยค่ะขอบคุณมากนะคะพอไหมอร่อยมากพี่จะนั่งขอถ่ายเองถ่ายไปนะครับวันนี้ฝีมือป้ามะลินะครับทานป้ามะลิเป็นสปอนเซอร์นี้
นะฮะเราได้เป็นกลุ่มใหญ่นะฮะกลุ่มใหญ่ที่พร้อมใจกันเข้าไปในคุกนะครับฉะนั้นจริงๆแล้วคือวันนี้ก็จะมีการถ่ายทำวิดีโอนิดหน่อยและจะตัดต่อขึ้นมานะครับนะฮะขณะนี้เวลาบ่าย2:30นะครับตอนนี้พวกเราก็มาถึงที่ Springhill Prison นะฮะสถานเรือนจำที่ Springhill นะครับเมืองไอซ์บอรีประเทศสหราชอาณาจักรนะครับตอนนี้กำลังช่วยกันขนของลงมานะครับนะฮะเพื่อจะเข้าครัวทำครัวด้วยกันนะครับนะฮะโอ้ยไม่ชิวอยู่เลยนึกว่าวันนั้นจะไปร้านน้องไฮโลเจ๋งบางนะฮะช่วยกันคนละไม้คนละมือครับเนี่ยคุณป้าหลินคนสวยนะครับนะฮะงานบุญงานไหนก็ไม่เคยขาดนะครับมาพร้อมอาหารสตาฟเลดี้ทูดีค่ะนะฮะวันนี้ทำอะไรคะวันนี้มีวันนี้ป้าหลินทำอะไรไม้เพื่อนๆทานล่ะครับเพื่อนๆนี่ก็มีหมูแดดเดียวมานิดหน่อยแล้วก็ปลาอะไรนะปลา3 รสซอสทำมาเรียบร้อยปลาทอดมาครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราทอดให้กรอบเหลืองกรอบแล้วก็คลุกให้ซอสถูกเมื่อกี้ที่ได้จากไปนะช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือครับนะฮะรู้สึกว่าทุกคนจะยิ้มแย้มแจ่มใสมีความอึกกระเริกมากกว่านะครับนะฮะมาช่วยกันนะครับที่ออกหมดแล้วก็เอาออกมาครับตอนนี้เราเข้ามาถึงมาอยู่ในครัวแล้วนะฮะชุลมุนวุ่นวายกันนิดหน่อยนะครับนะฮะชุลมุนวุ่นวายกันนิดหน่อยทุกคนก็มาด้วยใจรักนะครับยกไปนะเดี๋ยวด้วยใจรักคนละไม้คนละมือนะครับนะพวกเราวันนี้มาด้วยเพราะนะนะครับวันนี้เราเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันนะครับมาทำอาหารที่นักโทษให้นักโทษทานกันนะฮะที่คุกนะครับโอเคครับครับผมโอเคทุกคนพร้อมนะครับครับผมโอเคครับแจกจ่ายแยกมือแยกของกันได้เลยนะครับครับตอนนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับต้องใส่เปลี่ยนกางเกงเลยเหรอไม่ต้องเปลี่ยนกางเกงเฉพาะชุดเชฟอย่างเดียวฮะเสื้อเชฟอย่างเดียววันนี้กำลังเปลี่ยนเสื้อเชฟอยู่นะครับนะฮะกำลังจะเป็นคุณแจ๋วนะครับเป็นคุณแจ๋วนะครับนะเป็นคุณแจ๋วครับแจ๋วมาเองค่ะวันนี้มันจะเป็นคุณแจ๋วอยู่นะครับวันนี้ครับเชฟใหญ่ครับสุดหล่อครับนะฮะพี่แดงนะครับนะฮะเชฟใหญ่สุดหล่อครับผมเชฟครับเชฟวันนี้ครับเนี่ยนะครับนี่เพิ่งมาสดๆร้อนๆจากนครพนมนะครับหลวงมาเนี่ยนะฮะมาจากนครพนมครับนะฮะช่วยกันค่ะบินตรงมาเลยครับงานนี้โดยเฉพาะนะครับนะครับผมนี่ก็มาจากเมืองไทยนะครับนะฮะมาจากเมืองไทยเลยนะครับบินตรงมาเลยครับนั้นเนี่ยมาช่วยงานนี้โดยเฉพาะนะครับนะครับและเนี่ยครับเต้าแววคนสวยนะครับโต้โผใหญ่ครับโต้โผใหญ่ของงานนี้นะครับนะเองเลยนะนักร้องสาวสวยนะครับนะแต่วันนี้ไม่มีโอกาสร้องเพลงมีหรือเปล่าครับเนี่ยคงจะไม่มีนะครับนะครับทำงานนะครับบรรยากาศก็ตอนนี้กำลังเริ่มลงตรงนี้ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับสปริงโลครับทำสปริงโลนะครับนี่ฮะครับโอเคครับอันนี้ทางนี้อะไรเอ่ยลอกเป็นสปริงโลนะครับนะฮะคนมาช่วยกันนะครับครับผมนะฮะลอกเป็นสปริงโลครับตรงนี้ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรกันครับแครอททำแครอททำอะไรครับเป็น
เป็นผัดเปรี้ยวหวานนะครับนะฮะแครอทนะฮะครับและทางนี้ครับนะฮะอันนี้แกงมัสมั่นเป็นมัสมั่นนะฮะก็เป็นที่เขาเรียกว่า new potato นะครับนะฮะ I'm going to get the children once along with boiling water. We can just get it out of the ladle if you guys need อยากจะรัสครับอันนี้เขาเรียก new potato นะครับนะฮะเป็นมัสมั่นเต้าหู้นะครับนะฮะมัสมั่นเต้าหู้ครับนะครับผมนี่หั่นเต้าหู้ทำมัสมั่นค่ะหั่นเต้าหู้ทำมัสมั่นนะครับและทางนี้ทำอะไรครับเนี่ยทำกล้วยทอดนะครับทำกล้วยแขกนะครับนะฮะทำกล้วยแขกครับอันนี้เป็นกล้วยแขกจริงๆนะครับนะฮะเป็นกล้วยแขกจริงๆไม่ใช่กล้วยน้ำว้านะครับกล้วยของแขกนะครับนะฮะครับทางตัวนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยจะทำไส้สปริงโรลทำไส้สปริงโรลนะครับนะฮะครับโอเคครับนะทำนี้ข้าวหมันกันเลยนะครับนะฮะกำลังทำกันอยู่ครับครับนี่ทำอะไรกันเลยครับนะฮะกำลังทำอะไรกันครับล้างผักกันนะฮะเขาเรียก cauliflower นะฮะดอกกระหล่ำนะครับนะฮะดอกกระหล่ำทางนี้ครับทำอะไรกันหั่นหอมนะครับนะฮะทำหอมดอกแกงมัสมั่นนะครับครับผมช้อปปิ้งครับครับ decoration อ้าวป้าไม่เล่าดูป้าอาลีสิครับชอบใจใหญ่เลยนะครับจับแครอทห่างเหินไปนานรู้สึกว่านะครับห่างเหินไปนานเลยจับแครอทใหญ่เลยให้มาทำผักนะครับป้าอาลีอย่าคิดมากเพลงมันร้องใช่ไหมปัดหัวเขาคือใหญ่ยาวขาดลาคืออย่าคิดมากนะป้าเพลงมันร้องคำนี้เขาเหมือนกันเลยนะครับตรงมุมนี้นะฮะครับตอนนี้ทำอะไรอยู่นะครับทำแป้งกล้วยทอดนะครับนะฮะแล้วแค่ผสมเข้าไปครับผมแล้วก็ผสมน้ำบุญใส่เข้าไปครับนะครับตอนนี้กำลังตีแป้งกล้วยทอดนะครับเอาอีกไหมหมดแล้วเหรอเอาไหมเอาอีกไหมCan we stop and we try to have the taste first and then come back to have thank you นี่ครับเนี่ยฮะแผนกล้างผลไม้นะครับสาวสวยทั้งนั้นเลยนะครับนะฮะจะผิวก็แต่งตึงเหมือนกับผิวแอปเปิ้ลเลยครับนะครับผมทำงานมาเร็วๆหน่อยนี่จ้ามาพบช่องขันข้าวเลยของหนูนี่กำลังทอดกะหรี่ปั๊บอยู่นะครับนะฮะจะร้อนกว่าของน้ากะหรี่ปั๊บครับจะร้อนจะไม่กินกะหรี่ปั๊บค่ะกะหรี่ปั๊บนะคะกะหรี่ปั๊บครับใครเป็นคนทำไว้ป่ะไว้อ่ะแล้วแกคิดยังไงและอันนี้กำลังทำขอโทษกำลังทำไส้สปริงโรลกันอยู่นะครับกำลังทำไส้สปริงโรลนะครับนี่จากเชฟใหญ่นะฮะเชฟใหญ่ครับผมเชฟใหญ่ใหญ่ไม่ใช่เชฟใหญ่เชฟใหญ่เขาบอกเชฟใหญ่ใหญ่เป็นเชฟใหญ่นะครับใหญ่ใหญ่จับโล
ไส้สปริงโรลอยู่นะครับนะฮะปอเปี๊ยะทอดนะครับเป็นทำสปริงโรลนะครับนะฮะไม่เปียกของหนูไม่เปียกมีละของเราเนี่ยเปียกนี่ไม่เปียกเท่าไหร่นะครับเนี่ยสาวสวยนะฮะสาวสวยประจำปีเลยครับผมแรกแย้มนะป้าแววกับป้าหลินนะครับนะฮะปื้อครับผมแรกแย้มแล้วก็บานครับ สองผู้ยิ่งใหญ่ครับสองผู้ยิ่งใหญ่ค่ะเมื่อกี้ทอดกะหรี่ปั๊บไปแล้วนะครับนะฮะตอนนี้กำลังทอดกล้วยทอดอยู่ครับกำลังลงมือทำกล้วยทอดทำไปด้วยเข้าปากไปด้วยครับนะฮะทำไปด้วยเข้าปากไปด้วยนะครับนี่กล้วยทอดนะครับกล้วยทอดนะครับกล้วยทอดอังกฤษนะครับนะฮะทำเลี้ยงนักโทษวันนี้นะครับโอเคครับคุณอะไรครับเนี่ยมาจากไหนกันเลยมาจากฮาริฟอร์ดไงฮาริฟอร์ดนะครับแล้วนี่สมาชิกกันมานะครับสปอนเซอร์มาเขาขับรถมาเองครับผมยินดีด้วยครับมาร่วมงานกันวันนี้นะฮะนะครับมาเข้าคุกกันครับโอเคครับเข้าคุกนะครับเนี่ยคุกเลยนะครับครับนี่แผนกจัดผลไม้นะครับนะฮะป้าอาลีนะครับแกเบื่อแครอทแล้วแกมาจับกล้วยต่อนะครับเมื่อกี้จับแครอทนะฮะตอนนี้เบื่อแล้วครับครับแผนกผลไม้ค่ะครับเอาไหมคะกล้วยนี่ลงดูแล้วแผนกฉีกแล้วนะแจกค่ะในนี้มีอะไรบ้างเลยนี่ครับนี่ฮะในห่อสปริงโรลนะครับนะฮะกำลังเริ่มห่อแล้วครับกำลังเริ่มห่อเลยนะครับนะฮะไม่ใช่เยอะที่ครับอันนี้ดูแบ่งไปนู่นนะไปแบบนี่ไงไปให้เยอะๆเอาด้วยมาตักเอานะแม่หลวงพ่อเขมนะฮะกำลังเข้ามาในครัวนะครับนะฮะครับประเดี๋ยวหลวงพ่อมีเสื้อจากคุณปริ้นนะฮะสั่งตรงมาจากกรุงเทพเลยนะครับจากเมืองไทยส่งด่วนมาในงานนี้โดยเฉพาะนะครับมารับได้เลยครับนะฮะเป็นเสื้อจากคุณปริ้นครับอันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่เรามาเลี้ยงอาหารนักโทษในเรือนจำสถานที่ที่เรียกว่าสปริงฮิลนะเรือนจำสปริงฮิลแต่คนไทยเพื่อนก็ได้มาจากลอนดอนมาเป็นหมู่คณะนำโดยคุณปีเตอร์นะคะปีนี้มากันกี่คนคะปีนี้ประมาณวันนี้จากลอนดอนมารู้สึกประมาณ70 คนนะคะเมนูอาหารวันนี้แล้วจากฝั่งทางคุณปลามาอีกนะทางรีดดิ้งมาเท่าไหร่นะครับจากรีดดิ้งมาเท่าไหร่กี่คนครับประมาณ7 คนค่ะ7 คนนะครับผมแล้วก็จากบาสก็มานะครับจากบอลมาก็มาแล้วก็จากวัดป่ารวมแล้วก็ประมาณ80 คนนะฮะวันนี้ครับ Hello, so currently we're in the kitchen in the Springhill prison. We're going to be feeding the prisoners today. We have friends and chefs from all over the country really, around 70 come from London, there's some coming from Bath, Bournemouth. So, yeah. กี่ปีเนาะที่ทำมาเนี่ยเป็นปีที่25 Okay, so this would be the 25th years of this. ปีนี้เราว่าจะไปเอาอะไรใช่รู้ว่าบ้า So yeah, 25 years we've been coming over and feeding the prisoners at this particular prison. นี่นะคะปีนี้นะคะ
เป็นเจ้าภาพใหญ่ก็คือป้าแววค่ะป้าแววมาที่นี่กี่ปีแล้วคะที่มาช่วยหลวงพ่อนะคะ5 ปีนะคะปีนี้เมนูอาหารป้าแววมีอะไรบ้างโอ้ยของคุณมะลิเขาออกอาหารเมนูของป้ามะลิคุณมะลิเขาออกป้ามะลิเท่าที่ทราบมาวันนี้นะคะก็มีกล้วยทอดมีเปรี้ยวหวานแล้วก็รวมป้ามะลิแกงมัสมั่นวันนี้เมนูของป้ามะลิมีอะไรบ้างคะวันนี้เมนูมัสมั่นมีมัสมั่นผัดผักรวมสปริงโรลผัดไทยค่ะแล้วก็กล้วยทอดเนาะที่ขาดไม่ได้ก็คือแล้วก็มีอาหารสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มาร่วมกันทำก็จะมีส้มตำลาบแล้วก็ไส้กรอกอีสานข้าวเหนียวแล้วนี่อะไรต้มผลไม้เนี่ยค่ะร่วมด้วยช่วยกันค่ะเมนูอาหารวันนี้ Oh, so currently we have like a mixture of Thai food, really, cooked by chef. I was told by one of the staff that all the food here brought in were fresh. So you have some fried chicken, some papaya salad. I think there's some green curry, spring rolls, some masman curries, like some fried vegetable stir fries, and there's also some desserts as well. As I can look around, I can see. So, so all of this will be fed to the prisoners and the staff at Springhill Prison. So now. นะครับวันนี้คือเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะปีละครั้งครับนะฮะกับงานสปริงฮิลนะฮะนักโทษนะโดยหลวงพ่อเขมธรรมโมมูลนิธิองคุริมานนะครับนะฮะมูลนิธิองคุริมานนี้ก่อตั้งมาเป็นปีที่25นะครับแต่ตัวหลวงพ่อเองเนี่ยนะร่วมกิจกรรมนี้มาร่วม40 กว่าปีแล้วนะครับนะฮะเริ่มต้นจากการที่ว่ายังไงนะครับเจ้าหน้าที่เขาไปขอพระสงฆ์นะฮะมาโปรดนักโทษคนพุทธในคุกนะฮะเมื่อสมัยที่หลวงปู่ชามาอังกฤษใหม่ๆนะฮะตอนนี้หลวงปู่ชาก็บอกให้หลวงพ่อเขมเนี่ยมาทำหน้าที่นี้นะฮะซึ่งในยุคแรกเนี่ยนะฮะหลวงพ่อเขมต้องเดินทางด้วยตัวเองไม่มีสปอนเซอร์ไม่มีใครซัพพอร์ตนะบางทีท่านต้องเดินเท้าเข้าไปในคุกนะฮะนะครับเพื่อไปทำกิจกรรมนี้ไปโปรดนักโทษในคุกโดยที่ไม่มีใครช่วยเหลือเลยเคยถามหลวงพ่อนะคะว่าหลวงพ่อทำไมหลวงพ่อถึงสอนนักโทษในเรือนจำท่านบอกว่าเริ่มจากตัวที่ท่านสมัยก่อนที่ท่านไปอยู่ที่หนองป่าพงแล้วท่านเป็นพระฝรั่งที่พูดภาษาไทยไม่ได้ท่านก็มีทุกข์แล้วท่านต้องไปอยู่ในกุฏิแคบๆอยู่องค์เดียวเพราะฉะนั้นท่านก็นึกถึงนักโทษในเรือนจำนะคะที่ต้องอยู่คนเดียวแล้วเขามีทุกข์มากหลวงพ่อก็เลยเอาสิ่งนี้ที่จะทำให้เขาพ้นทุกข์ได้ก็คือธรรมะเพราะฉะนั้นหลวงพ่อก็จะมาโปรดนักโทษในเรือนจำเพราะนักโทษในเรือนจำเนี่ยถ้าเป็นโทษคดีร้ายแรงเนี่ยคิดที่จะฆ่าตัวตายหลวงพ่อก็ใช้ธรรมะเนี่ยค่ะมาสอนเขาให้เขาพ้นทุกข์นี่ก็คือเป็นสิ่งที่หลวงพ่อปฏิบัติแล้วก็ยึดเหนี่ยวแล้วก็มีความตั้งใจแล้วก็มุ่งมั่นคือในประเทศไทยนะคะจะว่าไปแล้วเป็นประเทศที่ว่าศาสนาพุทธถ้าพูดถึงจะมีองค์พระหรือว่าสถานธรรมสถานอยู่ในเรือนจำในเมืองไทยก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะแต่ถ้าว่าในอังกฤษเนี่ยมีสถานธรรมสถานอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องที่แบบว่าอะไรไม่ธรรมดานะคะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะที่หลวงพ่อได้สร้างสิ่งนี้ให้แก่มวลชนทั้งหมดไม่ว่าในประเทศไทยแม้แต่ชาวต่างชาติหลวงพ่อก็มีความเมตตานะคะเชิญ So Hluang Po came at tomorrow. He set up this Onkulimala multi-faith chaplaincy in order to be able to tend to Buddhist prisoners in prison around Britain. So, and he said that he spent, because as a monk you often spend time on your own in a confined space, and perhaps he could have tips and
a way of sharing his experience with prisoners. So which has led him to set up this amazing organisation, really, from the ground up. You know, he was working by himself for some time, and like now there's an amazing support staff surrounded him. And as I said before, you know, this is the 25th years of people coming in here and feeding prisoners. And, yeah, it really is amazing. Yeah, สวัสดีค่ะสาวๆสวยๆด้วยบุญนะคะสวัสดีค่ะวันนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้มาร่วมบุญกับหลวงพ่อค่ะปลื้มปิติมากๆค่ะมาเป็นปีที่3แล้วค่ะมาปีที่3นะคะแล้วพี่จะทำแบบนี้อีกต่อไปไหมคะก็จนกว่าจะทำไม่ไหวโอเคแต่ที่ยังมีแรงก็ยังต้องมาทำไปเรื่อยๆนะคะเจอกันเมื่อมีงานเจอเมื่อชาติต้องการค่ะมีความสุขมากเลยค่ะพี่นันวันนี้ตื่นกี่โมงตื่นร่วมเที่ยงค่ะใช้เวลาเดินทางมากี่ชั่วโมงคะเนี่ยใช้เวลาเดินทางจากที่บ้านมา2 ชั่วโมงที่บ้านมาจากที่บ้านก็เกือบ2 แล้วเดี๋ยวเสร็จงานกว่าเราจะถึงบ้านกี่โมงคะเที่ยงคืนนะคะแต่ก็มีความสุขค่ะขนมอร่อยไหมคะอร่อยทุกอย่างเลยค่ะได้ทานปลายังคะอะไรนะคะทานปลาค่ะปลาเนื้อนิดเดียวอร่อยของพี่หลินทำมาพี่หลินไม่อร่อยก็แสดงว่าสุขภาพไม่ดีใช่ไหมคะอนุโมทนาสาธุนะคะค่ะตรงนี้นะคะทานอะไรสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่มีความรู้สึกยังไงคะกับงานบุญวันนี้ค่ะรู้สึกภูมิใจชอบแจกอาหารอร่อยชอบของแจกอาหารอร่อยทุกคนใจดีสถานที่แจกที่สำคัญที่สุดเราแจกบุญวันนี้เราแจกบุญนะคะทุกคนได้รับบุญกันหมดเลยวันนี้เราหอบบุญก็เรียกว่าหอบบุญกลับบ้านกันเนาะพี่แล้วอย่าลืมนะคะปีนี้และปีหน้าต้องมาอีกนะพี่มากี่ปีแล้วพี่มากี่ปีแล้วมาทุกปีตั้งแต่เริ่ม25 ปีนะไม่ด้วยเรามาอยู่ที่นี่ไม่คิดอ๋อเหรอแล้วพี่มากี่ปีแล้วคะมาปีแรกเป็นไงบ้างคะพี่เพราะฉะนั้นปีหน้าต้องมาอีกนะคะสนุกบุญกันค่ะขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะมาลีอันนี้โทษนะคะขอทราบชื่อด้วยเจ้าค่ะวันนี้มาจากไหนเอ่ยเคี้ยวชื่อโอค่ะชื่อโอมาจากลอนดอนค่ะใช้เวลามาเดินทางมาประมาณ1.5 ชั่วโมงนะคะเดินทางจากมาริโบนมาประมาณ1.5 ชั่วโมงค่ะวันนี้กะถึงบ้านกี่โมงคะแล้วแต่เลยค่ะพร้อมนะพร้อมรับปูนกลับบ้านนี่นะคะพี่มาจากไหนมาจากลอนดอนเหมือนกันค่ะขอชื่อด้วยจอยค่ะมาปีนี้แล้วปีหน้ามาอีกไหมจะมารับฝากแล้วนะหลักฐานผู้ใหญ่สวัสดีค่ะเป็นยังไงคะพี่เอาชื่อไหมเอาชื่อด้วยป้าอารีค่ะป้ามารีมาจากวังไฮบาเนตลอนดอนค่ะพี่มากี่ปีแล้วมาที่นี่มาปีนี้ปีที่เท่าไหร่ปีที่2นะปีที่2จะมาทุกปีต่อไปจะมาทุกปีนะจะมาทุกปีชอบมากเลยนะโดยเฉพาะปอกแครอทเนาะปอกแครอทแผนกปอกแครอทเหรอแครอทปอกแครอทปีหน้าใส่ถุงสาธุอนุโมทนาค่ะสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างปีนี้นี่มาปีที่เท่าไหร่แล้วคะปีที่4แล้วค่ะปีที่4รายงานตัวค่ะชื่อป้อมนะคะชอบในการกุศลครั้งนี้มากค่ะถือว่าเป็นบุญมันยิ่งใหญ่เนาะค่ะเป็นบุญที่มโหฬารมากเลยที่ทุกคนให้มีความรักและปองดองกันค่ะแล้วคุณป้อมมากี่ปีแล้วเนี่ย4 ปีแล้วค่ะ4 ปีแล้วปีหน้ามาไหมมาสิคะเป็นหลักฐานแล้วนะคะแล้วก็ชวนเพื่อนมาด้วยนะคะสาธุค่ะก็ทำบุญมาด้วยค่ะสาธุค่ะเพื่อนก็ศรัทธามากค่ะไปไกลนะคะไปไกลนะมาปีแรกแล้วเป็นไงมีความประทับใจอะไรบ้างคะประทับใจมากค่ะแต่นี่ยังไม่เริ่มนะแค่เริ่มนะคะเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมร่วมกันอีกนะคะเราจะได้มีเวียนเทียนอยู่ด้านนอกนะคะต้องขอบคุณแม่ป้อมที่ชวนน้องสาธุค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะปีหน้าเขาจองแล้วต้องให้เขามาด้วยสวัสดีค่ะคุณแม่อะไรคะพิชยาเคนเนดีค่ะเป็นปีนี้เป็นปีแรกค่ะเป็นไงคุณแม่ประทับใจไหมถูกใจคือตั้งใจมาเที่ยวนี้นะคะเพราะว่าเราอาจจะมีวัดใหม่เพิ่มขึ้นแล้วเราอาจจะมีการทำกุศลคือมาเรียนรู้ค่ะค่ะนะคะก็ได้รับสิ่งที่ดีๆนะคะค่ะอนุโมทนาสาธุสวัสดีค่ะแผนกอาหารตอนนี้ก็พร้อมแล้วส
วัสดีค่ะคุณแม่อะไรคะขอชื่อด้วยค่ะชื่อสิริลักษณาค่ะ ค่ะแล้วไม่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย นี่ครั้งแรกค่ะที่มา ครั้งแรก คุณปีเตอร์แล้วมาอยู่ในครัว โอ้โห ทุกทีก็ขับรถพาพระวัดอื่นมา แต่ว่า ค่ะ ปีนี้อยากจะ อยาก เข้าครัว จะสัมผัส ก็ได้หั่น แล้วได้หั่นอะไร ก บ้าง ล้วย ได้ แข หั่นอะไร ก บ้า หั่ ง นกล้วยค่ะ วันนี้ดีใจมากค่ะ กล้วยทอดแล้วปีหน้าจะผัดอะไร ปีหน้าเดี๋ยวผัดเอ่อขอสปริงโรล ปีหน้าจะหอมสปริงโรลนะคะ ใช่ค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ อ๋อนี่กล้วยทอดนี่เห็นไหมกล้วยทอดน่าทานมากกล้วยทอดน่าทานมากเลยค่ะคุณแม่ขอหน่อยนะคะ คุณแม่มาจากไหนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อะไรคะขอชื่อนิดนึงชื่อนิตยา นิ ค่ะ ตยาคุณแม่มากี่ปีแล้วคะ มา3 ปีแล้ว 3 ปีแล้วเป็นยังไงแล้วจึงจะมาอีกไหมปีหน้ามาเนาะ คิดว่าจะมาค่ะ ไม่ต้องเนาะสัญญากันนะ ค่ะ สัญญานะคะ ค่ะ ขอบคุณการอนุโมทนาสาธุค่ะคุณแม่ มากล้วย มากล้วยทอดน่าทานมาก ค่ะได้ค่ะสวัสดีค่ะ สาวสวยรวยบุญชื่อหน่อยชื่ออะไร ชื่อนัชชาค่ะ นัชชามากี่ปีแล้วคะ อ๋อจริงๆ ปีแรกค่ะ ปีแรก ใช่ ประทับใจไหม ชอบมาก มีความปลื้มปิติอะไรในตัวหลวงพ่อไห มีความสุขมากเลย เนาะ ใช่ค่ะ แล้วสัญญาปีหน้าเราจะเจอกันไหม ควรจะค่ะ ควรจะเจอกัน โอเคขอบคุณนะคะสมุทรสาธุโอ้ยบุคคลสำคัญเหล่านี่ ว่าไงคะ ทราบชื่อด้วยพี่น้องเรา พี่ เพื่อนพ้องเรา สกุณาค่ะ พี่สกุณาพี่สกุณามากี่ปีแล้ว ปีที่2นี่มั้งคะ ปีที่2เนาะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ ปีที่2แล้วปีที่3จำไม่ได้ เนอะทุกอย่างราบรื่นด้วย โอ้ ดี แฮ นะ ปปี้ วันนี้ จ่าย อากาศ แฮปปี้ ก็เอื้ออำนวย ใช่ค่ะ อากาศก็ ใช่ เอื้อ ค่ะ อำนวยบรรยากาศ วันนี้ทุกอย่าง งน เพอร์ บุญ เฟกเสร็จเร็ว ใช่ แป๊บเดียวช่วยกันต่างคนต่างช่วยกันเสร็จง่าย เนี่ยเป็นบุญ แฮปปี้ ก็เรียกว่า ค่ะ เป็นโรงทานที่แบบว่าอะไรทานจริง จ้ะ ๆ ทานด้วยความเต็มใจ ค่ะ ทานด้วยความปลื้มปิติเนาะพี่เนาะ ค่ะ ร่วมด้วย ค่ะ ช่วยกันทุกอย่างได้สำเร็จ เห็นเขาบอกว่าปีนี้เสร็จเร็วทุกอย่าง เสร็จเร็ว คนละไม้คนละมือเนาะเสร็จเร็วมากเนี่ยนะกล้วยทอดแสนสวยกล้วยทอดแสนสวยกล้วยทอดแสนอร่อย มามุมนี้คุณชุนสวัสดีค่ะน้องชุนมากี่ปีแล้วน้องชุน ปีนี้เป็นปีที่ 3 ครับ ปีที่3เหรอแล้วน้องชุนทำอะไรบ้างวันเนี้ย วันนี้ช่วยผัดไทยครับ ผัดไทยเหรอโอ้โหผัดไทยงานหนักนะ ผัดไทยเหงื่อแตกเลยป่ะ ครับ ไม่ถึงกับยางตกอันนี้น้องส้มนี่แผนกดอกไม้เป็นนางฟ้าหน้าวัดแต่ถ้าเผลอๆแกจะเป็นลิงหลังวัดอยู่ตลอดปีนได้ตลอดค่ะปีหน้ารับปากว่ามาอีกไหมมาค่ะมาทุกปีเนาะมาทุกปีค่ะอันนี้พี่ส้มมากี่ปีมาปีที่เท่าไหร่ปีที่2เองค่ะปีที่2ติดใจไหมติดใจมีความสุขไหมสุขมากโอ้ยอนุโมทนาสาธุค่ะพี่ส้มนะคะพี่ส้มนี่ก็เพิ่งเดินทางมาจากเมืองไทยนะตีตัวเพื่องานนี้โดยเฉพาะค่ะเพิ่งมาถึงเมื่อวันอังคารนี้นะคะค่ะรีบมาเลยกลัวไม่ทันงานหลวงพ่อชุนเรียกเลยต้องรีบมาโอเคอนุโมทนาสาธุค่ะ สวัสดีค่ะพี่ขอชื่อพี่หนูค่ะพี่หนูวันนี้ตื่นกี่โมงตื่นแต่9 โมงรีดพี่หนูตื่น9 โมงรีดมารีดผ้าแล้วพี่หนูมารวมตัวกันกี่โมงคะมาเจอกันเที่ยงนะคะ เดินทางลำบากไหมไม่ค่ะสะดวกมีความสุขนะมีความสุขค่ะทุกคนบนรถคงมีความสุขพี่หนูทานอะไรวันนี้พี่หนูทานผัดไทยส้มตำเมนูตำส้มตำค่ะวันนี้พี่หนูตำส้มตำแล้วใครช่วยมะละกอใครขูดก็ป้ามะลิขูดเอาแล้วคุณสวยสวัสดีค่ะคุณคนสวยขอชื่อด้วยค่ะจะใช้ชื่ออะไรดีคะมอมแมมไม่มอมแมมสวยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ทำอะไรวันนี้เหรอคะวันนี้หั่นแครอทค่ะหั่นแครอทเสร็จแล้วก็ไปจัดดอกไม้แล้วก็ได้รับเสื้อต้องขอบคุณนะคะคุณปิมใช่ไหมคะเป็นเจ้าภาพเสื้อนะคะส่งมาจากประเทศไทยใช่ไหมคะใช่ค่ะอนุโมทนาสาธุเขาเลยนะคะเนี่ยนะคะคุณปิมแล้วจะทำความดีแบบนี้ต่อไปอีกไหมมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ที่ไหนไปค่ะเพราะว่าปีนี้ครั้งนี้มาเป็นครั้งที่ 4แล้วครั้งที่4นะคะมาเป็นสาธุด้วยค่ะนะคะยังไงก็ยังได้ร่วมบุญบารมีกับหลวงพ่อต่อไปในปีต่อไปด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะสวัสดีค่ะคุณแดงยุ่งไหมคะพงษ์สวัสดีจ้ะวันนี้พงษ์เป็นยังไงบ้างคะ
พงวันนี้เป็นไงบ้างพงตื่นกี่โมง ตื่นปกติ ตื่นปกติ แล้วก็วันนี้พงทำอะไรบ้างพงทำอะไรบ้าง วันนี้ทำผัดไทยฮะวันนี้ อันนี้ผัดไทยเต้าหู้ พอดีมีอาหารเหลือก็เลยทำเต้าหู้ผัดผักครับ พงมาช่วยหลวงพ่อกี่ปีแล้วคะ 5 ปีแล้วฮะ 5 ปี แล้วพงมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็ดีฮะให้โอกาสกับคนที่เขากระทำผิดให้โอกาสก็ดี ค่ะค่ะ แล้วพงจะสร้างความดีแบบนี้ต่อไปอีกนานแค่ไหน แน่ คะ นอนครับ มาทุกปีนะ ถ้าดีกับตัวเราเองอย่างน้อยเราก็ได้กับตัวเราเอง ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ อนุโมทนาด้วยนะคะ มารีมากี่ปีแล้ว ค คะ รั้งแรกค่ะครั้งแรก มารีครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วเป็นไงมีความรู้สึกยังไง ป บ้าง ระทับใจมากเลยค่ะ เหรอ แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็สนุกสนานมากค่ะ แล้วมารียังจะมาอีกไหมในปี มาอีก ต่อ ค่ะ ไปร่วมบุญกับหลวงพ่อ มาค่ะ อนุโมทนา สาธุ ค่ะ สาธุ คงจะเที่ยวเดียวอะเนาะ อันนี้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ประนอมค่ะ พี่ประนอมมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ ครั้งที่สองค่ะ ครั้งที่2แล้วพี่ประนอมมีความประทับใจอะไรที่มาทำสิ่งเนี้ยค่ะหน้าที่เนี้ยค่ะ ก็ช่วยเหลือกันนะคะ ค่ะ ค่ะ มากับสายคุณนุชกับ สาย พี่แด คุณ ง นุชนะคะ ค่ะ ค่ะ วันนี้ของพี่ก็ในเมนูกล้วยทอด ค่ะ ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างพี่ร้อนไหม ก็โอเคค่ะ นะคะ ใช้ได้ รับบุญนะคะรับบุญ ค่ะรับบุญ รับบุญ ค่ะ เต็ม ค่ะรับบุญเช่นกันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ อันนี้นะคะโดยปกติแอคเจอที่วัดนะคะ โรงทานน้ำเงี้ยวโรงทานก๋วยเตี๋ยวยกให้พี่เลยค่ะพี่เดี๋ยวขอชื่อก่อน ป้าจี๊ดค่ะ ป้าจี๊ดค่ะป้าจี๊ดมาที่นี่กี่ปีแล้วคะมาช่วยงานหลวงพ่อ 5-6 ปีแล้ว 5-6 ปีเนาะแล้วป้าจี๊ดมีความประทับใจอะไรในหลวงพ่อคะถึงได้มาช่วยงานหลวงพ่อ ก็ชอบที่ท่านทำค่ะ สิ่งที่ท่านท อ่า ำแล้วเป็นยังไงคะ แล้วก็ประทับใจก็เมื่อมีโอกาส ค่ะ ได้มาช่วยเสริมสร้างฐานให้หลวงพ่อ ค่ะแล้ว ศาสนาเรา ค่ะ ด้วย แล้วป้าจี๊ดจะทำความดีอย่างนี้ยต่อไปอีกไหมคะ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะทำไปเรื่อยๆค่ะถ้ามีแรง ค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยค่ะป้าจี๊ดค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ เดี๋ยวก่อนนะคะ พี่อะไรนะคะ พัดค่ะ พี่พัดมากี่ปีแล้ว 5-6 ปีแล้วมั้งคะ ป้าพัด5-6 ปีมาจนจำไม่ได้เลยนะว่ามากี่ปีป้าพัดเป็นไงอยู่หน้าเตากล้วยทอดทุกปีหรือเปล่า ไม่ค่ะ เพิ่ง2 ปี 2 ปีอยู่กล้วยทอด ค่ะ ก่อนทำอะไรหั่นผัก หั่นผักทำทุกหน้าที่ที่เขาต้องการ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ค่ะ สวัสดีนะคะ สาธุค่ะ แล้ววันนี้ตื่นจากบ้านกี่โมงเนี่ย อ๋อ ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ ปกติเป็นคนตื่นเช้าอยู่แล้ว ตั้งใจเนอะมีความตั้งใจ แต่ ค่ะ ว่ารถออกต้องเที่ยงเรามีเวลาค่ะ มีเวลาเยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาสาธุค่ะสาธุค่ะคุณปาวันนี้คุณปาพาคณะมากี่คนคะเนี่ยคุณปามีใครบ้างมีแม่มีน้าอ้าวนี่คุณแม่คุณปาแล้ววันนี้คุณแม่เมนูอะไรคะมีเมนูอะไรมาวันนี้มีไหม ไม่ได้มีค่ะ ก็มาร่วมเขา มาร่วมนะร่วมแรงคุณแม่มาเป็นปีที่เท่าไหร่คะ ปีที่ 4 ได้มั้งคะปีที่ 3 หรือ 4เนี่ย หรอแล้วคุณปาล่ะ เหมือนกันค่ะ มาพ หร ร้อ อ มกัน แล้วเป็นยังไงรู้สึกทุกปีที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นยังไง โอ้สนุกทุกปีค่ะ สนุกทุกปีสนุกทุกปี ความสุขค่ะ ไม่มาไม่ได้เนาะไม่มาไม่ได้เลยเป็นยังไงทุกคนเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงเดี๋ยวขอชื่อ มีความสุขค่ะ ขอชื่อเต็ม สมศรีเอี่ยมสิริพรรัตน์ค่ะ ค่ะ มากี่ปีแล้ว ปีที่ 4 และปีที่5ค่ะ อ้าวมาจนจำไม่ได้เลย ดีใจ แสดงว่า ค่ะดีใจมากเลยที่มีความสุข กันมากเลยนะเนี่ยพี่จากไหนน้าน้องปาค่ะอ๋อน้าน้องปังมาด้วยกันเนาะมาด้วยกันแล้วอันนี้ I'm not Thai sorry I'm Filipino sorry โอเค คนนี้คือเจ้าภาพใหญ่นะครับป้ารัตดานะครับ ป้ารัตดานี่ป้ารัตดามากี่ปีแล้วป้ารัตดามากี่ปีแล้วคะป้ารัตดา มาประมาณ 10 ปีแล้วค่ะ 10 ปีป้ารัตดาสาธุ คุณมาลีค่ะ แล้วป้ารัต ได้ ดามี ผู้ ความ นำที่ดีค่ะ ป้ารัตดามีความประทับใจอะไรบ้าง ป คะ ระทับใจดีมากสำหรับการมาทำกุศลที่สปริงฟิลด์นี่นะคะสปริงฮิลนี่นะคะ ก็ได้ผู้นำที่ดีอย่างคุณปีเตอร์นะเป็นผู้นำที่ดีมาก คือได้จัดบริการต่างๆทุกอย่างแล้วเราก็มีความสุขในการได้ร่วมงานอันนี้ค่ะ ค่ะ เราอิ่มบุญนะไม่รู้ ดี อิ่มบุญ มาก เลย ไม่รู้สึกเหนื่อย ไม่รู้สึกเหนื่อย แก่ มีแต่ความอิ่มบุญนะคะขอบคุณมากนะคะนุโมทนาอันนี้
รายงานตัวเลยค่ะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายคราวนี้ ชื่อเสียงเรียงนามมาเต็มที่เลยค่ะป้าแวว อาหารคือวนิดาสมบูรณ์สารค่ะ ป้าแววมากี่ปีแล้วคะที่เนี่ยขออยู่เบื้องหลังการถ่ายทำ ไม่ใช่ป้าแววมาที่นี่กี่ปีแล้วคะ 5 ปี 5 ปีป้าแวววิ่งซื้อของยังไง ตอนซื้อของป้าแววเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ก็วิ่งไปตั้งแต่ตี 4ค่ะ แล้วคะป้าแววแล้วใช้ แล้ว ร ก็ ถอะ แบ ไร กคือก็รถเราแต่ปีนี้ให้คนที่มีรถเข้ามา ค่ะ นัดกันตี 4นะเขาก็ไม่มารอ6 โมงสั่ง หันหน้าทางนี้ทางนี้หน่อยหันหน้า เราสั่งไปเลย เลยนะ สั่งไปเอามาปรากฏว่าชนกันอีก ฮะ เขาสั่งทางโทรศัพท์ ค่ะเนี่ยทราบมาว่าป้าแววเนี่ยปีนี้ป้าแววตีตั๋วกลับเมืองไทยเรียบร้อยแล้วป้าแววอุทิศตัวเปลี่ยนตัวเพื่อมางานนี้ค่ะก็อนุโมทนาสาธุปีหน้ายังไงก็ต้องเจอป้าแววปีหน้ายังเจอกัน อันนี้ยังไม่ขอสัญญานะคะแล้วแต่สุขภาพ ไม่ได้ป้าแววอันนี้พี่ปีเตอร์คุณแก้วขอชื่อหน่อยขอชื่อจริงๆหน่อยคุณแก้วนัดดาชนะกุลค่ะคุณแก้วมากี่ปีแล้วอุ้ยไม่เคยมาเลยปีแรกบางครั้งเคยตกของมาแต่ไม่เคยมาเลยรู้สึกเป็นยังไงดีค่ะได้มา ถ้าอย่างนั้นปีต่อไปคุณแก้วคิดว่าจะมีโอกากาสสมาค่ะดีได้มาช่วยกันแบบเต็มที่เลยเนาะโอกาสนี้มันหายากอ่ะบรรยากาศแบบนี้แล้วก็มันไม่ได้มีในโลกบนโลกใบนี้อ่ะไม่มีนะไม่มีที่ไหนที่ก็จะได้ทำมาตั้งนานแล้วแก้วเคยทำเมื่อก่อนทำอาหารใส่กล่องให้ท่านมานะเมื่อตั้ง20 ปีอ่ะแก้วทำใส่กล่องที่ร้านแล้วก็ถวายเอาไปที่วัดแล้วท่านก็จะไม่ได้เป็นบรรยากาศแบบนี้ไม่เคยมาสาธุด้วยอนุโมทนาได้มาก็ดีนะเดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันอีกเนาะป้าแววก็ต้องเจอกันอุ้ยแกน่ารักทุกงานป้าแววน่ารักขับรถเองขนของเองสุดยอดเลยป้าแววเนี่ยนั่นเองป้าแววถึงไม่ยอมแก่จะไปเก็บไว้ก่อนที่นู้นนะครับก็ตอนนี้กำลังจัดกล่องอาหารอยู่นะครับนะฮะมาร่วมด้วยช่วยกันนะฮะคนละไม้คนละมือนะครับตอนนี้แฮปปี้กันแล้วนะครับหลังจากเหนื่อยกันแล้วก็แฮปปี้กันนะครับนะฮะทานข้าวกันอิ่มแล้วนะครับอิ่มแล้วครับนะฮะอ๋อสวัสดีค่ะวันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะเป็นปีที่3หรือที่4ค่ะที่ได้มาอีกปีที่3แล้วค่ะดีใจมากเลยนะคะที่มาทำบุญกับพี่ๆน้องๆทุกคนต่างคนต่างช่วยเหลือกันมีความสุขมากค่ะปีหน้าจะมาใหม่นะคะขอบคุณทุกคนค่ะปีหน้าหวังว่าคงร่วมมือกันอีกนะคะขอบพระคุณค่ะครับตอนนี้กำลังแจกอาหารกันอยู่นะครับมีบัตรคนหาคนตะหูออกเลยใส่เบิร์ดเทลงไปเลยเบิร์ดเทลงไปเลยไม่เป็นไรไม่sorry อะไรครับดอกไม้นะครับดอกไม้ดอกไม้ครับดอกไม้ดอกไม้ขายดอกไม้ค่ะเหมือนตลาดปากคลองตลาดเลยนะ Yes everyone Sorry Yes flowers พี่แก้วสวยอยู่แล้วนะคะนะสวยอีกเหรอ flowers Flower for everyone Yes please มีข้างในครับขอบคุณครับพี่ปีเตอร์ได้ดอกไม้ยังครับผมไม่ว่างจับข้อครับเป็นโอ้ใจโอ้ใจบ้านนั่นน่ะไม่เจอเปิดไฟส่องให้กันหน่อยนั่งนี่เราป้าเป็นประธานไงนี่ก็เป็นโมเมนต์นี่คนนี้โบกหัวจ้าโอ้ว้าวพบยา
Okay, if you can gather and make sure you've equipped yourself with candles, flowers, and incense, and and what we're going to do is we're going to circumambulate. We're going to process 3 times around this Buddha grove. And this is a very ancient Buddhist tradition. And as we do this, we're showing our respect for the Buddha and his teaching and his Sangha. The Sangha means the order. So we keep our right side always to the Buddha image, and we'll be reciting some attributes of the Buddha, and then the Dhamma, the Buddha's teachings, and then the Sangha as we go around. So please follow on behind us. If you can keep your candle and incense alight, all well and good. If it goes out, don't worry about it. Whatever you do, don't stop. You know what it's like on the motorway? If someone stops, there's a pile-up. And that's exactly what happens in this procession. If someone stops, there's a pile-up. So whatever you do, keep moving. If your candle goes out and you're trying to light it, try and light it on the move. Don't stop, please. Okay? Everyone understand? You can try and light your candles and incense. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato samma sambuddhassa. Itipiso Bhagava Arahang Samma Sambuddho Vijajarana Sampanno Sukhato Lokavidu Anuttaro Purisa Dhamma Sarati Sattva Deva Manusanam Buddho Bhagavati Itipiso Bhagava Arahang Samma Sambuddho Vijajarana Sampanno Sukhato Lokavidu Anuttaro Purisa Dhamma Sarati Sattva Deva Manusanam Buddho Bhagavati Itipiso Bhagava Arahang Samma Sambuddho Yeah, I know where. Yeah, just stop that course. Yeah, can't film prisoners. Yeah, I know. Vijajarana Sampanno Sukhato Lokavidu Anuttaro Purisa Dhamma Sarati Sattva Deva Manusanam Buddho Bhagavati Itipiso Bhagava Arahang Samma Sambuddho Vijajarana Sampanno Sukhato Lokavidu Anuttaro Purisa Dhamma Sarati Sattva Deva Manusanam Buddho Bhagavati Itipiso Bhagava Arahang Samma Sambuddho Vijajarana Sampanno Sukhato Lokavidu
โทอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาโตภควโตสาวกสังโฆยะติตังกัตตาริปุริสยุคยะตาปุริสปุคคะเอสัมภควโตสาวกสังโฆปาอุนายโยปาอุนายโยกาเปียนายโยอัญจลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตโลกสัตติ So our evening is rapidly drawing to a close. But we always like to take this opportunity to show our appreciation to various people around who've helped us and helped this Buddha Grove. So somewhere, someone has some presentations. And is there another governor here? Another Springhill governor? Phil? Yeah? Where are you? Yeah, vale. Can I ask now, Lord Avebury, can you come forward? In memory of Eric, really. And Lindsay. ช่วยมาถ่ายรูปสิตรงนี้ Also in memory of Eric, who we those of you who don't remember or don't know who Eric was Lord Avebury, who did so much for so many. And we need an officer. Where is he? Tish? Is Tish still here? Tish? Come on, come in. เด้อขอหิวนอนละเด้อวันนี้ พี่โน้ตจัดการ I just want to say thank you to everyone that's put this together. It's not just me, my name's been recognised. There's the staff, the other lads, everyone. The ladies, just gentlemen, everyone. Thank you very much. And can we have, is there a Buddhist prisoner here somewhere? A resident of Springhill, I should put it that way. Okay. เดี๋ยวมาถ่ายวิดีโอ
อกมาอยู่ตรงนี้คือให้มาเดี๋ยวเดินได้เอง So thank you all very much for coming and taking part in this, and a special anumodana for those who have been busy cooking and making the flower arrangements and doing so many things to make this evening a success. Anumodana. We have very important tonight, especially about my friend. We are today. We cannot make these things because actually she booked the flight already. Because right now she enjoy herself maybe in Phuket or in Chiang Mai, but because of this ceremony, she cancelled her flight and come to help us. She is the one who grab all the stuff. She worked very hard. ป้าแววครับ She only the one who organized everything here tonight for the Lord and this uncle is something without her today we couldn't make this ขอบคุณมากครับป้าแววขอบคุณจริงๆบอกว่าสาวตอนนี้หน้าเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่เข้าใจตอนแรกนึกว่าตัวสาวขึ้นที่ไหนได้สาวขึ้น ขอบคุณมากป้าแววขอบคุณจริงๆนะเชิญรับพรทุกท่านทุกคน Please receive the blessing from the monks ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามณิโชติระโสยะถาติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายยุโกภวะอภิวันดนาสิเลสนิจจังวุฒาปจายโนตารุธรรมาวัฏฐานติอายุวันโนสุขังภาลังภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัมวัตตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิजग सारा दीप सत्य का सदा जले दया अहिंसा सदा खले